Við erum komið með þau Önnu Siggu og Magnús Má sem eru kennarar við tölvunarfræðideild. Vel velkomin. Takk. Það segir gott í dag. Já. Bara spræk sko. Það er rosa gott að vera að fá koma aftur að vinna. Frábært að vera komin aftur og fá að taka þátt í þessari námskynningu með okkur. Ætlum að byrja kannski á svona skemmtilegu spurningu. Hvað gera tölvunarfræðingar? Já, viltu að byrja? Á ég að taka erfið spurning? Já, það er ekki. Já, það er skemmtilegu tölvunarfræði er hvað er raunin hægt að beita við ótrúlega marga hluti. Það er eiginlega fá fög sem þú getur talað sem tengjast ekki við tölvunarfræði einhvern hátt. En ég myndi segja, sko, maður myndi til þetta alltaf að ég bara áhuga músík eða ég bara áhuga sögu. Þá getur samt fundið vinklað það sem þú ert að gera eitthvað með tölvum til þess að bæta í þínu fagi. Mm-hmm. Og tölvunarfræðingar eru allstar, þú veist, þeir eru í öllum hérna, stjórnum og þeir eru einhvern veginn að því maður læri líka rosalega mikið svona breytt svið innan tölvunarfræðinar. Þannig að tölvunarfræðingar eru líka allstar einhvern veginn í öllum alls konar störfum. Frábært. Ég vil meina að þetta geti verið mjög góður svona almennu grunnur, sko, bara til þess að forrita. Svona... En maður lærir rosa mikið forritun. Það vissulega kjarnið, sko, þú þarft að geta skilið hvernig tölvur hugsa. Takkilega, hver sem orðið góður í forritun? Það eru mismöndir sem hvaða hugmyndum menn hafið það, sko. Já, ég held það samt. Þetta er spynnum hvort menn getur henni einbyttir, eða ekki? Já, og ef maður er tilbúin að vera einbyttur og þú veist, læra þessa problem solving skills, þá held ég að flestir getur það. Mm-hmm. En svona, hvað var til þess að þið fóruð út í tölvunarfræði og læra forrita og jafnvel fóruð það langt að eru núna komin að kenna og miðla ykkar reynslu, hvað var til þess að þið fóruð þetta? Já. Þegar ég var í rauninni MH og í sinni tíma, 15 ára, þá sá ég tölvi fyrst skipti. Mm-hmm. Og í rauninni þetta var svona ástu fyrstu sín, ég sá strax þetta var fæðið fyrir mig. Ok, ég á ekki svona farlega sögu. Þetta var ekki dást við fyrstu sín. Þetta var bara alls konar, þú veist, random hlutir í lífinu sem að leita til þess að ég fór í tölvunarfræði og bara hef einhvern veginn fest þar og síðan bara, já, fór að endanum í doktorsnámi í tölvunarfræði og er hér. Einmitt. Skemmtilegt. Þetta var engin ást við fyrstu sín í mínu tilfelli. Þetta er náttúrulega síbreytilegt nám. Við erum að upplifa nýjar tækninýðingar og tölvur. Á hverju árum og hoppi gegnum mikla breytingar frá því að vera að hringja upp til að komast inn á internetið og náttúrulega tölvunarfræði hlýtur að vera þá mjög svona lifandi fag. Og það kannski það sem hefur heillað mig þetta mest að það engir tveir dagar eins og veist, það alltaf eitthvað að gerast og það rosalega skemmtilegt þegar það svona síbreytileiki í einhver fagi, finnst mér alltaf. Einmitt. En svo eins og nú eru margir líka svona að bæta svo við kannski sín fög hér, taka tölvunarfræði sem aukagreina eitthvað svoleiðis. Finnst ykkur þetta vera svona orðin einhver grunnur sem fólk vill almennt vera með sama hvert það er kannski að stefna í atvinnulífinu? Já, ég held að þetta sé rosalega góðu grunnur allavega að hafa alveg sama hvað maður ætlar að gera út af því að þú lærir rosalega viðtakt þetta með til dæmis problem solving og allt það sem nýtist þér bara í hverju sem er og auðvitað er þetta líka bara góðu markar til að fara inn og auðvitað að finna atvinnu mögulega. Einmitt. Ekki að vinnu, að fá. Næs, hvað svona, hvað varstu ykkur skemmtilegast að svona að kenna? Já, ég að kenna tvö fög, Interaction Design og gagnasafnsfræði, sem sagt gagnagruna. All right. Maður byggir það upp og slis. Og mér finnst það er náttúrulega tvö skemmtilegustu fögin. Sko, við annars ekki erum svona endan á milli, sko. Hún er í því sem að hún vil nýta hlutina, bókstaflega, til að gera hluti. Ég vil rauninu spá frekar í hérna, okay, hvað er hægt að nota tölvi við og hvað geta tölvi reiknað? Svona vísindi bak við þetta. Þannig ég var áhugað starffræðinu að allir lausnaraðferðum, uppgötta svona reiknrit eða lausnaraðferði, hvernig getur leist þetta? Þetta er svona daldið svona þrautalausnir. Og svo nýti ég mér reikniritin, hann smá krall, til þess að gera eitthvað praktikal. Þetta er mjög margþætt. En hvað svona, segjum að ég sé bara að koma, mér langar gett mikið læra tölvunarfræði sem mér langar einhvern tíma kannski að gera í alvörinni. Hvaða grunn er gott að hafa áður maður fyrir þetta? Já. Sko, þú þarft ákveðna rökhugsun og starffræði vissulega er eitthvað sem þjálfari í svona rökhugsun. Er ekki þannig að þú verður að hafa verið rosalega áhugasöm um starffræði dröfast í menntaskóla, það hjálpar til. En að því við höfum fengið nemendur sem hafa bóstarlega það tekið voða lítið að því og haldið að þeir kunni ekki neitt í því og svo fundið sér alveg hérna.
En það þarf svona ákveðin eða svona fókus sem færðum með starffræðinni. Já, og svona starffræðileg hugsun sem að maður fær kannski einmitt með að læra starffræðin. Maður getur náttúrulega líka tamið sér seinna í lífinu. Já. Einmitt. Skemmtilegt. Logi, þetta þú langar því að fara í tölvunarfræði? Sko, mér finnst tölvunarfræði ótrúlega spennandi fan. Ég get alveg sagt það og ég var alltaf svona stressaður einmitt með það sko að ég var ekki búið með nóg af þessum raunföðum, að ég var ekki búið með stærðfræði grunninn sem ég að þyrfti og svoleiðis. En þið náttúrulega bjóðið upp á svona sumarnámskeið og svoleiðis, undirbúnarnámskeið, eða ekki? Jú, það er alltaf stærðfræðinámskeið á sumrin, er það ekki? Ég held það, já. Þannig þið myndi alveg taka við honum og þó að hann væri alveg vonlaus í byrjun, þið myndi alveg nenn að taka á okkur. Gott að heyra. Þetta snýst nú að sem mikið oft hvort maður finnir sig sko í því að maður viti að þetta sé eitthvað fyrir mann. Já. Og þá bara gerum maður það sem maður þarf til þess, heldur. Já. Svo er þetta náttúrulega bara ákvörðun. Maður ákvörður. Þetta er það sem ég ætla að gera og ég ætla að gera allt sem ég þarf til þess að komast þangað. Og þá er maður líka bara alveg til í að læra alls konar og gera það sem maður þarf þó svo að það þýði einhver kvöld og eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er líka bara ákveðin ákvörðun. Ég held að við segjum þetta bara gott í bili. Það var yndislegt að fá okkur. Takk fyrir spjallið, Magnús. Við hlökkum bara til að sjá sem flesta í tölvunarfræðinni. En ekki. Við ætlum samt ekki alveg að hætta að tala tölvunarfræði strax. Við ætlum að fá til okkar Örnu Rut sem ætlar að tala við okkur aðeins meir tölvunarfræði. En hún nemandi í HR. Og við erum komin aftur og við erum komin með nýja gesti. Ekkert síðri, sant? Eru ekki stuði? Jú. Arna Rut og Helgi Sævar, verið hjartanlega velkomin. Þið eru á öðru ári í tölvunarfræði. Já. Og þið eru komin til okkar af því að við ætlum aðeins að fá að spyrja okkur út í námið. Já, endilega. Eruð þið alveg búin að því eftir önnina nokkuð það? Nein, þetta er, maður bara komin úr samt skólagirnum, komin bara í vinnugirinn. Þannig að okay. En þetta var bara, það var svo skrítin endur önnin en maður kannski okay. komin yfir svona streituna. Sko. En sko kannski bara, hvað finnst ykkur? Þú veist, hvað er það að læra í tölvunarfræði? Er þetta bara forritun eða er þetta eitthvað meira? Nei, þetta er rosalega mikið, þetta er mjög fjölbreytt nám. Okay. Þú veist, já, við forritum, en kannski ekki, það er ekki eins mikið að maður bjóst við, sko. Mm-hmm. Þú ert að læra alls konar svona bara hvað þú þarft að pæla í þegar þú ert að búa til hugbúnað, hvað þú þarft að pæla í þegar snotendum, þú ert að greina hvað þörfin er og alls konar svona hluti. Það er alls konar sem maður þarf að pæla í, sko. Mm-hmm. Skemmtilegt. Og af hverju ákvæmstu að koma hingað í HR í tölvunarfræði? Sko, ég ákvað að fara í tölvunarfræði út af því að ég fór í skapandi forritun áfanga í MH mm-hmm. og það var eiginlega bara til þess að fylla upp valið mitt, en svo fannst mér bara geggjað og ótrúlega skemmtilegt og þannig að ég bara ákvað að prófa og mér fannst bara HR vera með mjög góða tölvunarfræði deild mm-hmm. og það bara, mér fannst að geta annað hægt að hægt en að velja HR, sko. Frábært. Og þú, Helgi, ert þú með svipað? Já, stóru bróðir minn er tölvunarfræðingur sjálfur, sko. Mm-hmm. Og hann lýsti náminu fyrir mér þannig að þetta er rauninni bara háskólanám í leikjaþrautum. Og mér þótti það svolítið spennandi. Og svo finnst mér þriggjavitna kerfið henta mér mjög vel og mér finnst námið mjög vel sett upp enn í HR. Einmitt, þriggjavitna kerfið er náttúrulega svona loka áfangi sem þið takið í enda hverjar annar. Já, við tókum þess að 12 vikur þar sem erum í fjórum áfengum sem eru þá bara svona klassískir áfengar og svo er þriggja vikna, þeir eru búið með prófin úr þessum 12 vikum og þeir eru oft svona verklegir eða þú veist, þannig að þú ert að skila einhver afurð, þannig að þú ert að klára eitthvað kerfi á 3 vikum mm-hmm. og gera allt ferlið, þannig að þú færð svolítið svona innsýn í hvernig þetta er í raun heiminum, sko. Einmitt. En voru það mikil svona viðbrigði svona frá menntaskóla að koma svo hingað í tölvunarfræði, svo Helgi, hvernig varst þér að byrja í háskólanum hér? Maður heyrir alltaf þessa sögu um að háskólinn sé svo erfiður og miklu svona kennarinn séu kaldari. Það er alltaf ekki mín reynsla hérna úr HR. Það er mjög gott aðhald og ég er mjög ánægð með svona það feedbacki frá kennarinnum. Þeir eru mjög sveigjanlegir þegar kemur á prófum og álíka. Þannig fyrir mínu saki þá fannst mér þetta vera bara kannski einu level hrófan en bara á svipu reiki, sko. Já, frábært. Þannig að það myndi segja að það var svona vel haldið utan nemendur í tölvunarfræðideildinni.
Já, og mér finnst svona, já, að komast til móts við okkur alltaf ferli hefur mín reynsla hefur bara verið mjög góð, sko. Frábært. En sko, vindum okkur aðeins í það sem skiptir líkamáli, það félagslífið. Sko, þeir eru bæði kannski svolítið svona, ykkur finnst ekki leiðilegt að fara í vísu og okkur svona? Það er ekki leiðilegt. Það er ekki leiðilegt, ok. Þú ert formaður SFHR. Já, SFHR, já. Stúdentafélag HR. Já. Ok, og þú hefur líka verið í einhverju innan tölunarfræðinar. Segðu mér bara frá, þú veist, kannski fyrst SFHR. Já. Og svo hinu. Sko, SFHR er í rauninni, við erum svona meiri svona sjáum hagsmunni nemenda. Þannig að þú veist, ég sit í fulltrúa nefnd LÍS og svona, það er meira svona pólitíkar, svona, það er ekki beint svona félagslífið. Nei, einmitt. En við höldum ársatíð okkur ári og nema reyndar í ár, það er COVID en þú veist. En þið sjáðu það um svona hagsmunabaráttan. Það er hagsmunabaráttan sem er SFHR er, sko. En svo er tvíund sem er, ég var varaformaður í núna, ég var að klára bara. Og tvíund er bara besta nefndafélagið í HR, það er bara fakt. Það er sem sagt nefndafélag tölvunarfræðinar. Og hátna, við erum með vísa okkur með einsta föstudegi. Alltaf vísa og svo kúturinn er í bæ. Þannig að það er svaka fjör í tölvunarfræðinu, sko. Og er Helgi duglegur að mæta í vísu? Já, ég er kannski minna duglegur að mæta í vísu. En hátna... Nó annað að gera, kannski. Já, það er mikið að gera, sko. En finnst þið hvað það skiptir miklu máli að sé gott aðallt líka í félagslífinu? Algjörlega. Það skiptir rosalega miklu máli. Líka, þetta er mjög krefjandi nám og þú ert rosalega mikið að vinna og þetta er bara mjög langir vinnudagur í rauninni. Þannig að það sé svona, að sé alltaf að þú getur farið og aðeins slakað á og líka út að þú veist, þegar þú ferði í vísu og þú ert að kynnast fyrirtækjum og þú ert að mynda tengsl, þú veist, þú getur verið að þessuna að pota í, þú veist, að kynna þig og þá ertu kannski líklegir til þess að fá vinnu þegar þú klárar. En maður er alltaf góður á því þá. Já, einmitt, maður er mögulega mættur á framtíða vinnustað. Algjörlega. En finnst ykkur það einmitt kannski vera eitthvað sem að HR hefur bara bjóða, svona tengsl bara beint inn í atvinnu lífið, að hvernig vinnið fyrir því? Já, þeir lokaverkefni allan í tölunarfræðinni hefur hjálpað mörgum að fá vinnið á beint eftir námið og svo er, já, tvíin stendur sig mjög vel, mjög sterkt nefndafélag og mikið að góðum tengslum inn í nefndafélagi, inn á atvinnumarkaðinn. Þannig já, ég er mjög ánægð með hvernig að því er staðið, sko. Og gott félagslífið. Já. Skemmtilegt. Það er ein spurning sem ég með og það er sko um þetta félag innan tölvunarfræðinar sem kallast SYSTUR. Já. Geturðu sagt okkur aðeins frá því? Já, SYSTUR er sem sagt hagsmunafélag kvenna í tölvunarfræði og það sem SYSTUR gera er í rauninni bara svona, það er kannski, þetta er náttúrulega, hefur verið mjög svona karllæg atvinningrein og það er miklu minna af konum í tölvunarfræðinni og manni finnst maður svolítið svona vera að koma inn í eitthvað sem maður á kannski ekki heima og þá er svo gott að það sem SYSTUR gera er að svona mynda öruggt rými fyrir konur og þú veist svona við erum hérna saman, þú veist við getum þetta og við erum ógæslega flottar og þarna bara svona vekja athygli á konum í tölunarfræði og það sem SYSTUR, stjórn SYSTUR gerir er að fá konur frá fyrirtækjum sem vinna í geiranum að koma og kynna fyrir sig fyrir hvað þær eru að gera í vinnunni og þá svona sérðu líka bara konurnar sem eru bak við tjöldin einhvers staðar á flottum vinnustöðum. Einmitt. Gaman þessu. Mjög gaman að tala við ykkur og bara gangu vel, hvað er, eitt ár eftir, yes. Vonandi. Og kannski meira, ég veit ekki, eða haldið eitthvað áfram. En Arna og Helgi, takk hérlega fyrir komuna.